Rompeu o coche ou que? Igual lle dar metido para Quién sabe, sí. Más que nada porque oírme. Dixeron que hai uns 20 abandonos. Son poucos, só. Poucos. Bueno, outro día en Narón había casi O Porche tamén escarallouse. Puta vida, estuve facendo 35 nun caixa de serie. Aí ten un tixeiro aí unha navalla ou algo. Que jodeches? Hombre. Navalla, no é pa... Joder. Navalla ou... Na, navalla. Eh? Non podo. Pois vente aí. Nunca te dediques a esto. Un deporte moi caro. Nunca te dediques a esto que... Ah, que non, Roberto. Pois mira que a mí non me gusta o fútbol, pero éche mellor, eh? Ou vas canicas, si queres. Non divirten tanto, pero Éche máis barato. Vives con outra tranquilidade. Está bueno, se tedes pasta... Sí, non sei vos. A punta pala. Pasta sí, macarrós, espaguetis, tallarines. 61. É igual, tipo, nunha semana xa te pasa o cabreo e volves a estar. Pero volves a salir, non? Esa adrenalina aí, hostia. Podía ser o 61 porque está en Eu sei que vas. No, eu te digo... Eh? Eso non era, non. Non podía ser o 61. Dorsal número 72 en carrera, dorsal número 72. Pero o grupo é normal, preparado, non? Bueno, pois tampouco porque van... Preparados un grupo adecuado, tratado e demais, Aí entra o que acabas de dicir antes, os cartillos. Pero que se non isto... Bueno, aguantou. Ou eres moi bo piloto, ou se non vas joder. O máis débil destes coches é o grupo. Sí, pero aí na caixa, eu, Yupi, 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 yupi. Sí, polo menos hai dúas. Pero pilotando polo menos hai dúas. Dorsal número 73 en carrera. Dorsal número 73 en carrera. Vendes un par de vacas. Había que facer alá un viaxe alá a Villagarcía e subir, ben cargados. Eso é o que había que facer. Deixarse de... Mellor ir paso a mano. Bueno, mira, o importante é É un consuelo, é un consuelo. O barranco Sí. Por Pontevedra e ao Madrid. O rally hoxe tiñámoslo asegurado, pero...